Rimchaksoenga pilakkoni gitalgipa video-na, unigimin da·alni kobolde, da·alni salde, somaide namjaenga. Unigimin sal somai namjagenchim ong·oba, sal ding·kengkragenchim ong·oba, da·alde na·simangna ga·sugipa kobolko ra·bataijok, ian na·simangni knana nangchongmotenggipa kobol ong·enga. Na·simang saoba gari gima donggenchim ong·ode, saoba bike, Pulsar gima donggenchim ong·ode, na·simangna screen-o mesokatenga. Na·simang Jengjal Police Station-niko re·angemna ra·ena gita man·genmo. Saoba gari gima donggenchim ong·ode, bisong kobolona bisongni uiatani gitade, na·simang gariko zoom ka·e nibo, zoom ka·e nigenchim ong·ode, na·simang gari maibarangko an·tangni gari ong·genchim ong·ode ma·sigen, unigimin na·simang gariko zoom ka·e nimna, angni gari gima ine na·simang ua Jengjal thanaona re·engmna gariko man·genmo, unigimin walni somoion gari truck ge·sao nike gariko bike ge·gniko kachapemna salbako isong rim·a man·emna gariko neng·takatemna gariko man·rikaha ine kobolona parakataha. Unigimin da·oni salde somaide namjaenga, maiko agangenmo. Unigimin na·simangba an·tangtangni garirangko donggenchim ong·ode, nokorang, noksamorang donggenchim ong·oba name dake donbo, da·ode sal somai namja, maiko agangenmo. Darangba risk ra·na gita man·ja, nang·ni gari gimajok, angni gari gimajok, beben angni gari da·o gimagenchim ong·ode, sao ma·sigenmo. Banoni bajani mande ra·ekata, aro chel·a biaprangchini re·anggenchim ong·ode, darangba uina gita man·jawa, na·simang je garian gimaengachim. Angni gari gima ine ma·siode na·simang ia video-ko nitelbo, video-ko nimna zoom ka·emna na·simang angni garini ong·genchim ong·ode na·simang re·angemna Jengjal Police Station-oniko ia gariko ra·ena gita man·gen. Na·simang sakantikon mitela chakchike ia kobolko knasoanina. Bye bye.